Belaike kirima sisa koktuma kasi faika bolong bisingo wa thumna thangmani Tiprasa Chakra fiaba bolong bisingo Gong bai warjagai thai sasaroro ungmani koktuma opati muni koktuma kasi faika Santirbazaro bokastini bisingo khonjnai Debipur tei thang amsuyo bolong bisingo Chakra ni chirikmani khorang khnawi ganagini tongnai lukurok khasigai thaklaika tei nugui laika bolong bisingo Gong bai warjagai thai sasaroro khlai hawo kalaijak o Chakra boro nugui logi logi Santirbazaro hangkor sakamnogo tubui faileka tabuk Santirbazaro sakamnogo saknai jagai tongo Gong bai warjagnai Tiprasa Chakra wa tang ni wa pa tang na ni tham aro tang ya ko sini achu ye deri ni to ni abo pe ajang ni ala sa ka ni kai ang to mo dun chu ka ba ba cha ko bung su thang ka ba no to ka ye wa ji to ni wa na ha wa no ma dun lai abo dun lai bung no ku kai ye ku kai ya thi yo bung ang từ hai cái giá trị ở vùng suy nghĩ vậy Nini loge bruk mode nong blong thamo đây cả Nini para kah tu thang para Iriginai naithok iriginai hamjang rongni bagai naithok te quality kaham iriginai tabuk hatiwo belei rang klai beno manthogui tongo manthogo yak bai takja iriginai chamuthu irisha kan boro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini iriginai Tiprasa hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan boro phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kokdu number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548